se viene la gran Superman, ¿sí? Nosotros la bautizamos así, ustedes la pueden bautizar como quieran. Es bastante peligroso. Bien, cuando quieran, muchachos, creo que estaríamos. Los chicos de la organización, ahí está. Y a medida que va cayendo la tarde, nosotros continuamos con el show. No saben lo que tenemos preparado para dentro de un ratito nada más. Un montón de cosas. Esto recién está comenzando. Yo sé por qué se los digo. Quizás ustedes jamás esquiaron o patinaron sobre el pavimento. Ellos solamente lo hacen. Eso. Ahí vamos, bien arriba. Esquiando sobre el pavimento. Qué buenas zapatillas. Qué buena plantilla tiene esa zapatilla. Eso. Vamos bien arriba. No es fácil, ¿eh? ¿Qué pasa? Por favor, todos detrás del cordón. Porque a medida de que va transcurriendo el show, se va poniendo un poquito más peligroso. Y no queremos que nadie sufra ningún tipo de lesión. Por favor, todos detrás del cordón. ¿Vamos a esquiar juntos? Sí, señor. David hace que salimos de la que quiere que lo lleve a esquiar. Así que lo vamos a llevar a esquiar un rato. Bueno, perfecto. Ellos siempre soñaron con llegar a Bariloche y poder esquiar. Y David dice, pucha, qué lindo sería esquiar en el Chaco. ¿Por qué no esquiamos en el Chaco? No hay nieve, pero bueno, no importa. Hacemos de cuenta que hay. 600 kilómetros. 600 kilómetros insistiendo para esquiar. Así que le vamos a dar el gusto. Pero no se imaginan lo porfiado que es el flaco, ¿no? Muy bien, señoras y señores, como les decía anteriormente, a medida que va avanzando el show, se va haciendo un poquito más fuerte y un poquito más peligroso. Así que, por favor, todos detrás del cordón. Por favor. Y las palmas para los chicos que se lo tienen bien merecido. Ahí vamos. Eso. Hey, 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 hey. Se fue acá, pará. Espera que me estoy atando los cordones. Arrugó. Dijo, no, yo con vos ni en pedo. Con vos ni en pedo. Ahora sí, agarró un poquito más de confianza. Vamos a las palmas. Hey, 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 hey. Eso. Una de las mejores del show, señora. Ahí vienen de vuelta, ahí vienen de nuevo. Por favor, detrás del cordón. Y el guacho se dio el gusto. Por fin pudo esquiar. Continuamos en este tercer encuentro aquí en la Escondida Chaco. Señoras y señores, muchísimas gracias por habernos invitado. Le estamos pasando bárbaro. No se imaginan ellos. Él es Leonel Grassi, de Galvez Ellos, provincia de Santa Fe. Esta es la parte que más me gusta.
forma bastante extraña de andar en moto, ¿no? Muy bien, fuerte el aplauso para Leonel Grassi. Bueno, ahora por favor, como les venía diciendo anteriormente, a medida que va avanzando el show, se va poniendo un poquito más caliente, se va poniendo un poquito más... A los señores mayores, por favor, si nos pueden ayudar, si ven que el de al lado está bajo el cordón, por favor díganle que suba. Entre todos tratemos de sobrellevar esto bien. No queremos lamentar nada. Queremos que todo salga bien. Bueno, señores, vamos a venir con la música, vamos con la ambientación. Ya les dijimos, estos son profesionales. No lo intenten en la vía pública. Años de experiencia lo van a ver en este gran show que se viene a continuación. Hola, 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 ¿cómo andan todos? Muy buenas tardes aquí en el Chaco. Es un enorme gusto estar aquí compartiendo este motoencuentro con ustedes y bueno, hemos recorrido más de 600 kilómetros para venir a disfrutar de un show realmente único aquí en el Chaco y en nuestra provincia de Santa Fe. Señoras y señores, fuerte el aplauso. Ellos son de Galvez. Él es David. Y vamos a largar con David, ¿sí? Largamos, Javier. Tiran dos riders, señoras y señores. Manejo, prueba de manejo para ir arrancando motores. Sí, adelante, vamos a pedir un fuerte aplauso para el amigo Leo, uno de los tipos más pintores de la provincia de Santa Fe. Mentira. Ahí vamos. Leonel Grassi y David Sandoval, señoras y señores, desde Galvez, provincia de Santa Fe, estamos dando la bienvenida aquí en este tercer motoencuentro en la escondida provincia del Chaco. Por favor, volvemos a reiterar todo el mundo detrás del cordón para evitar, no queremos ningún tipo de accidentes, queremos que las cosas salgan bien. Venido para eso. ¡Vamos! ¡Vamos, señores y señores! Él es Leonel Grassi, piloto. Experimentado, súper experimentado. Los guían dos riders, señoras y señores. Aquí, en la escondida Chaco. Mi amigo David Sandoval, también haciendo las suyas. Para que solamente ustedes se lo disfruten. Ellos son Team Ghost Rider. Leonel Grassi, señoras y señores. Haciendo el clásico. ¿Cómo se llama eso? Pichi de perro. Que va con una patita así, la pata. El clásico. Son solamente pruebas de defensa. El show recién está comenzando. No desesperen y todo detrás del cordón, por favor.
impresionante. Algo nunca visto. Así que disfrútenlo. Aquí estamos, en el tercer encuentro, en la escondida Chaco. Por favor, la gente de la organización me pide, por favor, encarecidamente, todo el mundo detrás del cordón, todo el mundo detrás del cordón, porque si no, lamentablemente vamos a tener que suspender el show. Sería una lástima, porque con el margen de público que hay, sería una lástima suspenderlo. Por favor, los chicos allá atrás, por favor, todo el mundo detrás del cordón. Muchísimas gracias. David, la pista es tuya. Ahí vamos. Perfecto, me dice sí, mano, así que por favor todo el mundo detrás del cordón, lo que va a ser solamente en una rueda y sin manos. Una destreza peligrosa, completamente increíble. Volvemos a reiterar, esto no es para hacerlo en casa. A ver dónde está la palma. El amigo Leonel pide palma, bien arriba la palma. ¡Vamos, Leo! Leonel, sí señores y señores. Impresionante, único, algo muy pocas veces visto. Eso, bien arriba. Ella lo quiere hacer con la...
Vamos invertidos, ¿sí? Ahora vamos invirtiendo un poco. Girando en una rueda. Flaco, ¿te animás? ¿Hacerlo te animás? ¿Seguro? No me he apagado, pero bueno. Ya va a aprender, le estamos enseñando. Lo que pasa es que recién está aprendiendo. ¡Eso! A ver si se va a animar. Va a salir. Es la primera vez que lo va a hacer. Sí, creo que la tiene clara, ¿no? Sí. Ya va a aprender, ya va a aprender. La primera vez que lo hace. No, mentira, los muchachos son completamente profesionales. ¡Orden el aplauso! ¡Eso! Millones de gracias, señores y señores. En uno de los tantos shows y el único que venimos a dar esta vez en la provincia del Chaco. Espectacular. A ver con qué me va a salir este tipo. Muchísimas gracias a la gente que está colaborando. No es fácil hacer colaborar a todos. Eso. La ventaja es que no tiene efectito, entonces no pasa nada. Continuamos, señores y señores, con este gran show. Cayendo de a poquito en la provincia del Chaco. ¿Cuántos días que no disfrutan de una cosa así? Algo muy pocas veces visto realmente. Desde Galvez, provincia de Santa Fe, ellos son los Tian Ghost Riders. Perdón, chicos, por favor. Gracias. Gracias, amigo. Recalcamos nuestra página.
le conseguimos alguna compañía femenina, ya que hicieron tantos kilómetros. Leonel, sí, señores y señores. David Sandoval, excelentes pilotos de prueba. Continuamos con grandes desafíos. Ya les vuelvo a decir, no es para hacer la casa. Los muchachos completamente profesionales y lo vamos a hacer de nuevo. Lo vamos a hacer de nuevo porque somos porfiados. Porque tiene que salir. La vamos a hacer bailar, que mierda. Con la pata arriba o con la pata abajo. Bailamos juntos. Vení Morocho, no sabés lo que te estás perdiendo. Ahora te estoy hablando, la que está allá arriba. Sí. Fuerte, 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 fuerte el aplauso. En mi provincia se aplaude un poquito más. Pero bueno, es cuestión de acostumbrarse. Muchísimas gracias a todos, che. La tarde está en pañales. No se imaginan lo que se viene. Recién estamos calentando motores. Muchas cosas más en un show único. A ver si lo acompañan las palmas, por favor, a mi amigo Leonel. Él es Leonel Grassi, con una sola pierna. Impresionante, increíble. Fuerte el aplauso. Cambiamos, lo vamos a dejar alcanzar un rato. Fuerte el aplauso, che. Ahí vamos. Sin manos, sin manos. Aquí en el Chaco. Qué buen encuentro, qué buena gente. Vamos a tener que venir más seguido al Chaco. Nos han atendido realmente de una manera impresionante. Agradecemos también especialmente la presencia del señor intendente que ha venido a disfrutar también del show. Muy bueno, esto no se tiene que perder, esto tiene que seguir. Bien arriba. Fuerte el aplauso. Cuando están cansados suelen hacer el estilo de viaje. De manos en la nuca, saludando al público. No quiere decir que están cansados ahora, ¿no? Para nada. Todo lo contrario. Recién estamos comenzando. Claro que sí. A ver, ¿con qué vamos? Perfecto. Suele bajarse así, suele bajarse. Ahí vamos, con la destreza, señores y señores. Mirá cómo bailan, cuando les faltan mujeres bailan así estos. Pero ya se los vamos a conseguir. Fuerte, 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 un aplauso. ¡Eso! Tian2rider.com www.tian2rider.com Show, nuestra página de internet. Ahí nos pueden encontrar en distintas provincias de esta
Argentina. Próxima fecha, Mendoza y Entre Ríos, dentro de poquito nada más. Vamos a vuelta, vamos a vuelta, vamos a vuelta. Suele pasar, suele pasar. Lo hacemos en cada sector de la pista para que todos lo puedan ver, para que nadie se amontone ni se vaya al pavimento, para que todos estén detrás del cordón. ¿Sí? Lo hacemos en los dos extremos de la pista. Para que no se cansen, le hice un poco de... Para cómo la gordita, ahí está. Y eso. Continuamos, señores y señores, con este gran show. ¿Alguna vez ustedes de todo, ustedes vieron esquiar sobre el pavimento? David, acá la gente quiere ver cómo abollaste el tanque. ¿Cómo hiciste para abollar el tanque? Me preguntaron. Digo, bueno, de última que se nos muestre él. ¿Podrá ser? Vamos a abollar entre los dos. Ya que van los dos. Muy sencillo. Fíjate lo que se viene ahora. ¡Ah! ¡Ay, ay, ay, ay! Como diría un viejo amigo mío, esto no es apto para cualquier boludo. ¿Saben por qué, no? Bueno, como les decía, gracias.